Muito boa tarde. Kel otu vídeo ka sai. E é muito triste. Povo di Cabo Verde ta dadu fome, artistas, músicos di Cabo Verde ta pagadu dinheiro. Festival online. Nhos compartilha vídeo otu bes. Nhos txoma alguém pa odja vídeo. Ta pagadu artista online pa faze festival online sen artista é mas di ki Gamboa. Nhos sa ta odja un mentalidadi di un pulitikus ki nu tene. Piskador ka sa ta ba mar, pastor ka sa ta faze kriason di gadu, agrikultoris ka sa ta faze agrikultura, rabidantis ka sa ta vende pexi, ka sa vende ses merkadoria, pexeras ka sa ta vende, i pedreru ka sa ta faze ka sa ta faze konstruson, i karpinteru ka sa ta faze trabadju. Iletisistas ka pode faze trabadju, kondutoris ka sa ta ka sa faze ses trabadju, taksista ka sa ta faze dinheru, ninhun prufison ka sa ta faze dinheru. É kes prufison ki ta sustenta família, ki ta sustenta povu, ki ta dizenvolve kumunidadi. Pamodi tudu sta na kuarentena. Agora, es sa ta ben tra 10 kontu a 15 kontu pa da 100 artista ki es es ta ba selesiona pa faze festival online. Kel-li ki é mentalidadi di di Abraão Vicente. Ma na undi nhos tene kabesa, gentis? Ami N ka sabe na undi nhos tene kabesa. Nhos nhos konpartilha es vídeo. Porque this is very sad see see the people go to the situation. This is a perish situation. Kel é un, é, é un situason di, di, di destruison di povu di Cabo Verde. Dinheru ki ten é pa da povu. Dinheru é di povu. Investi, tudu apoiu ki Cabo Verde ta dadu é di povu. Ka ten saúdi. Pamodi? Inda sa ta ben tradu. Na, na Merka, mo, kel-li é di Cabo Verde sa vivedu na lua. Anho nhos sta na lua, nhos ka sabe kuzê ki nhos tene. Mákinas di faze análizi ta da sô negativu. Tudu país na mundu da sô puzitivu. Má Deus ta djuda ki ki sta da sô negativu di li ti fin ki ka ten más vírus. Sô kes 5 algen ô 4 algen ki ten vírus pa ka ten más. Kel-la ki é nha dizeju. Pa nos nu sta eradu, pa povu salva. Agora, ka ten água pa koitadu, ka ten kumida pa koitadu, ka ten trabadju pa koitadu, ka ten subsídiu pa koitadu, ten lus pa paga, ten água pa paga sen água, ah, ten tilifoni, pamodi ku fika dentu di kaza bu ta uza más mega. Abo, kel-li é un sistema ki governantis tene. Gentis, N ka pode papia nhos más kuza. N tene kuzas ki N ka, N ka kre nen, N ka sa papia kel-la nau. Guvernu é responsável pa povu di Kabu Verdi, governantis. Paicv, mpd, UCID, PP, es é responsável pa situason di Kabu Verdi. É es ki sta la, é ka Alex nen é ka nhos. Anos nu sta na ses mon. Agora ta ba tradu 10 kontu o 15 kontu pa da artista pa toka online. Agora nu odja li. Agora un dizafiu pa artistas di Kabu Verdi. Kes artistas di Kabu Verdi ki ta ben podu ses nomi tudu, nu ta rejista-s tudu. Nu ta rejista-s tudu, purke sa ta kel é dinheru di povu pa tra koitadu di mizéria ki nho nho sa ta ba resebe. 10 kontu na Beto Dias é ka nada, 10 kontu na Gil é ka nada, 10 kontu na Ferro Gaita é ka nada, 10 kontu na un karker artista é ka nada. Kuzê ki kes artista debe fazeba? Panhá tudu kel dinheru ki ta dadu, djunta-l, ka toma nau. Kel dinheru ta djuntadu tudu ta da 1500, se 100 na 500 e ta da 1500. Kunpra kumida pa da povu. Kel-li ki artista debe fazeba. Kada un artista. Mas el li, nhos ta toma es dinheru, es dinheru é ka bensuadu. Es dinheru é ka bensuadu porque é dinheru di povu, é dinheru di koitadu. Mas karu di ki konsertu. Nhos imajina, bu ta ba odja Beto Dias ta toka, bu ta paga 1000 skudu. Kes faze dias e 1000 skudu o 500 skudu, kes faze se 35 anu. Ago e ta ben dadu 10 kontu pa el kanta online. Kel é ki mentalidadi men. Nhos sabe 10 kontu na un koitadu kantu tenpu el ta ten un mes ta kume. Abo Vicente, abo é mau di kurason. Abo bu ka ten kurason di povu. Abo ka ten kurason di Deus men. Guvernu li ka ten kurason, ka ten santidadi, ka ten nada. Dinheru di povu men. Dinheru di povu. 10 kontu na kaza di un koitadu el ta kume-l 2 mes. El ta kunpra 2 saku di aros. El ta kunpra 2 boion di óliu, kes grandi. E ta faze kaldu di galinha, e ta kume-l durantu dos mes, 10 kontu. Ago nhos ta ben poi artista pa kanta online. Ami meste odja artista online. Ami meste odja Beto Dias online, meste odja Gil online. Ami meste es. Nu ka meste es nes momentu. Nes momentu nu meste Deus, nu meste orason, nu meste trabadja ku nos pesoa i pa ajuda koitadu kel ki sta meste. I kaba N sta ben fla un kuza pa imigranti, pa ninhun imigranti ka manda dinheru pa ninhun asosiason na Kabu Verdi. Ka nhos manda nun dinheru pa ninhun asosiason na Kabu Verdi. Kel-li ki N sta dizafia imigranti. Nhos manda dinheru pa nhos família. Pulítikus ta ba kuida di povu. É povu é festa ki es kria. Agora, nes mumentu li, ala pulítiku ta mostra nhos kenha ki é valor des. Guvernu sa ta mostra nhos tantu amor ki es ten pa nhos. Purki 10 kontu ku 15 kontu era pa koitadu, é ka pa nhos. É ka pa, é ka pa artista. 10 kontu é di nhos, 15 kontu é di nhos. N ta insentiva tudu povu kabuverdianu. Tudu povu kabuverdianu, tudu rabinanti, tudu piskador, tudu agrikultor, tudu pastor, tudu pa rabela pa ba toma se dinheru. Pamodi dinheru é di povu, dinheru é ka guvernu ki ta ki ta disidi kenha ki ta da dinheru. E ta da dinheru, ago e ta da dinheru pa algen ki sta ki sta na Holanda, pesoas, imajina Mayra Tavares ten bon kaza, Lura ten bon vida. E Grace Évora ten bon vida. E Bino Barros ten bon vida. E tudu artista tene bon vida. Artista tudu ta ganha monti di dinheru. Tudu artista ten kondisons di viaja. Tudu artista sta ben stadu, ku dinheru na banku. Tranka Fulha tene kaza, tene karu. E ka misti 10 kontu. Ninhun artista ka misti nada. U ki misti é un mudjer ki ten 5 fidju, el so pa kuida di se fidju, el é rabidanti na undi ki el ta sai. Di palmanhan el ta txiga kaza di noti dentu di sol pa bende kuza riba kabesa. Un pexera ta ba ta briga pexi la na kais, ta karega pexi na kabesa pa ben pa pode sustenta ses fidju, pa ses fidju ka roba, pa ses fidju ka sta na prostituison, pa ses fidju ka sta na rua porta algen ta pidi dinheru, pa ses fidju ba skola, pa ses fidju ser omi da manhan. Eli. Rabidantis di Kabu Verdi ajuda Kabu Verdi más di un karker enprezáriu ki ten dentu di Kabu Verdi. Tecnicil nunka ajuda Kabu Verdi, ki é un enpreza grandi. E konstrui kaza para tudu basu di korupson, kunpra monti terenu. Kes enpreza grandi di Kabu Verdi nunka ajuda Kabu Verdi, nunka ajuda koitadu. Es é un bandas di koruptu. Eli, rabidanti ki ajuda guvernu. Guvernu nunka da rabidanti nun dinheru, nun sustentu, nun subsídiu. Rabidanti ta anda, ta sai, ta sustenta se kaza. Kel-li ki é mudjer. É ka kes algen ki ta ba skritóriu, ki ta trabadja na banku, otu ta trabadja na TSV, otu ta trabadja na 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 obras públiku, otu ta trabadja na finansa. Ka ten trabadju. Otu ta sta na kanbra so ta brinka, otu ta ta faze ta faze ta faze renda, otu ta sta so na Facebook. Ka ta faze ka ta produzi 10 pur sentu di ses produtividadi ki es debe da na 40 óra pa simana. Es ka ta trabadja-l. Es ta trabadja duas óra pa dia. Kel otu dia sô gasta dinheru di stadu ku iletrisidadi ku internet. Rabidanti ta anda dentu di sol desdi seti i meia palmanhan ti noti pa sustenta se fidju. 12 óra kuretu, diretu pa pode sustenta se kaza. Gósi li dja es podu na kuarentela. N ta pidi tudu rabidanti. Kel-li é un sentivu ki N sa ta insentiva povu di Kabu Verdi. N ta pidi tudu rabidanti, tudu jóven ki foi pirmitidu trabadju. Tudu jóven ki foi pirmitidu trabadju, tudu idozu ki sa ta sufri, ah, tudu piskador, tudu kondutor, tudu taksista, tudu pastor, tudu agrikultors, tudu pedreru, tudu karpinteru, tudu algen pa sai pa ba toma se dinheru. Guvernu é pa kel-li ki el ta sirvi. Nes mumentu, es dadu milhons, es tene montanha di dinheru, agora es ta ben faze festival online pa povu. Li go ki N ta odja go ti undi povu di Kabu Verdi, li ki N ta odja si nhos gosta di nhos kabesa propi. Li ki N ta odja si nhos ta ama nhos kabesa, si povu di Kabu Verdi ta ama nhos kabesa. Purki kel dinheru ki sa ta ba dadu puli, sa ba dadu artista, kuze, artista, kuze ki artistas faze pa Kabu Verdi? Kotxi po. Música di kotxi pó. Artistas leva só alcoolismo porque é festival é só álcool, droga e prostituição. Es ka traze rabidante ki ta labanta ta da povo comida, condutor ki ta transporta povo, taxista ki ta transporta povo, agricultores ki ta sustenta comida, pastores ki ta faze ses cria e pescador ki ta faze pesca, Karpinteru ki ta faze porta ku janela, pedreru ki ta faze konstruson di kazas, i kanalizador ki ta faze kanalizason di agua. Nhos sa, nhos sa ten pintor ki ta pinta kaza. Kes-li ki trabadja pa Kabu Verdi. Nen diputadus na parlamentu ka ta txiga ses karkanhada, purki es es ta trabadja pa konta propi, ri dentu sol, dentu ku fomi as ves na bariga, ku prublema, mas ta labanta es ta trabadja pa sustenta ses fidju. Pa ses fidju, imajina si tudu rabidanti dexa ses fidju sen kumida, kantu bandidu nu ta tene na rua, kantu prostituta nu ta tene na rua, kantu fidjus di pedreru, di piskador, di rabidantis, di kondutoris, di taksista, imajina kantu milharis di algen ki ta sta na rua ta faze kriminalidadi. Agora artista ki fi Zeca nha Rinaldo meste 100 kontu pa kuze? Kuze ki Zeca nha Rinaldo meste 100 kontu? Kim meste 100 kontu? Toto Alves meste 100 kontu? Ki artista ki meste 100 kontu nau 10 kontu? Ki artista ki meste 10 kontu ku 15 kontu? Na un kazu di un koitadu ki ka ta ganha nen un salariu pamodi sta na kaza, e ta kunpra 3 saku di aroz e ta kumel purantu 3 mes. Bariga fartu e ka meste sabe di kumida mo ki sa ta si e ka meste sabe la gosta di di kuzas karu. Agora es guvernu, guvernu di MP, es guvernu li é pior guvernu ki ben Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi. Es guvernu li é un guvernu di disgrasia, é un guvernu ki sa ta poi povu kada vez mas dodu, mas duenti. É un guvernu ki sa ta ben di artista dinheru. Sa ben di artista dinheru. Nunhun imigranti ka manda nun dinheru pa nunhun asosiason. Ningen ka apoia nunhun asosiason. Nunhun. Pamodi ka ta, kela ka sa ta rezolve prublema di koitadu. Ningen ka da ningen. Bu kre ajuda, ajuda bu familia diretamenti. Bu kre ajuda bu, bu vizinhu, manda-l dinheru diretamenti. Guvernu ki ta responsabiliza pa koitadu. É ka na el ki nhos vota. É ka na guvernu ki nhos vota. É ka na Ulisses. É ka es, é ka es ki é soluson. É ka es ki é soluson. É es ki ten ki tra nhos di mizéria. Mas dja es troka ti nhos dinheru sa ta ba di artista. 1500 kontu. 1500 kontu ka ta ajuda un monti família pa kume un saku di aros. Nhos ka tene noson. Pa alén di dinherus inda ki ta dadu inda. Ha? Rabidanti. Nhos sai tudu nhos ba toma dinheru. Kondutor nhos sai tudu nhos ba toma dinheru. Kabu Verdi, el Kel kel governo li o e ta o e ta konpo e 8 80 o e ta konpo o problema dentro Cabo Verde porque si virus kumesa a mata alguen go inda ka kumesa no virus kumesa ataka seriamente hospital intxi problemas da alguen ta kumesa ta toma medida pamodi bu ka ta fika dentro kaza pa bu more di fomi bu ka ta fika dentro kaza pa bu more di sede policias pode infeta ah militares pode infeta, guarda costeira, kes guarda proteção civil, kes gentis pode infeta. Nhos sa ta odja, ninhun político ka reduzidu vencimentu, ninhun político ka reduzidu subsídio, ninhun partidu ka ka tra un montante di dinheru, PAICV ki ten un monti di dinheru pa ajuda povu koitadu, ninhun igreja ka ajuda, ah, nom di tudu kel investimentu ki nhos faze. Tudu ki é keli, é keli ki, é keli ki nhos ta, keli ki povu di Kabu Verdi ta dizeja i inda sta, es ta kondena Alex. Ami komu un primeru ministru, primeru kuza ki N ta faze, N ta kore ku Abraão Vicente. Abraão Vicente, abo fora di ministru, abo ka ten kondisons di ser ministru. Ma komu es tudu é kuruptu, es tene tudu ligason. Abraão Vicente fora, kel otu diputadu, abo keli, keli fora, nu ka meste nho. Eli, N ta prifiri poi Un algen ki ka ten skola ministru di ki N poi kes ministru la, purki es sta tudu infetadu, es sta tudu intoksikadu. Kes omens di Kabu Verdi, kes ki studa, es dja es perdi, es ka tene karater, dja es perdi kredibilidadi, dentu des sta vaziu, nundi ki povu sa ta ben fronta. Keli é so inisiu. Xines ki sa ta sustenta povu. Nhos sabe keli? Nom di governo, governo da algun di nhos algun kuza? Kambra munisipais, tudu presidenti kambra munisipal sta kaladu. Kambra munisipal ka sta ta papia nes momentu li, ka ten xou di Calheta e grandi sidadi, ou investimentu di strada, ou dja kili kila, tudu kel di Maio, Porto, Porto di Maio kumesa, anhos algin di Maio, ali, algin di Maio é dodu propi djantis, ami é di Maio, ma ami, ami pensa mi é dodu, ma es é mas dodu di ki tudu dodu ki ten dentu di Kabu Verdi. Portu di Maiu ti inda ka vazedu. Na kantu anu dja ten ki anunsiadu? Joana Rosa ben papia. Mandadu algen tekniku pa Kabu Verdi. Nhos odja portu vazedu, nhos odja dinheru entra ma, nhos odja Maiu midjor. Inda nhos sta tras di MPD ku un 30 anu di, kuazi 30 anu di Kanbra Munisipal, ou 25 anu, kuzê, di un kanbra di MPD. Anhos é un kanbadas di doidu, idiotas. Idiotas, si ke pa N txoma nhos. Un guvernu Un nhos sta tudu duenti mental man. Un povu sen rumu sen direson ta fika dentu di un ilha fitxadu sen nada. Agora artistas ki sa ta ben dadu dinheru. Ta pa toka viola online. Pa toka viola online. Ago fazi compra online. Rabidanti koitadu sabi di online. Cabo Verde go kili nem Merka, nem Amerika, num país na mundu ka fazi kili. Cabo Verde kre sta vivi, nka se na ki mundu ki nhos ta vivi. Agora imigranti, nhos obi un kuza li. Imigranti, ora ki problema txiga mesmu a sériu, ma kuza sa ta ben ten, ora ki kuza txiga mesmu a sériu, nos nu ta kumesa toma midida. Purki é bu mai, é bu pai, é bu irmon, é bu fidju, é bu primu, é bu tiu, é bu tia, é bu é bu é bu kunhisidus, é bus amigus ki sta na Kabu Verdi ta sufri. Guvernu ten ki ben julgadu. Mortis di algen ten ki ben julgadu. Kes algen ki sta di 20, kes 200 algen ki sta dentu koro i hotel karam i Karamboa ten ki ben julgadu. Ministru di saúdi ten ki ben julgadu. Dilegason di saúdi ten ki ben julgadu. Tudu kes algen ki papia, ki fla kuzas sta dretu ten ki ben julgadu. Ulisses ten ki ben julgadu. Es guvernas ten ki ben julgadu. Mi keli ki é nha sonhu. Deus ta djuda, Deus ta djuda ki keli ka ta kontise di algen mori. Pamodi si kes algen mori na Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi, nhos ta kumesa go ta labanta go, nhos ta toma nhos midida ku nhos mon. Nhos ta kumesa toma midida ku nhos mon, sinon nhos ta ba móre. Si nhos ka labanta pa nhos pega na arma, pa nhos luta pa nhos vida, nhos ta móre un a un. Ami N ka sa ta fla nhos pa nhos ba ataka govérnu, nau. A N sa ta fla nhos pa nhos labanta, nhos luta pa nhos vida, pamodi kuza ka sta sábi, kuza sta ben spludi, fómi sta ben ten. Roubu sa ta ben ten, mizéria sa ben entra. Ka nhos pensa pamodi Kabu Verdi é paraízu, nau. Pamodi Mérka sta na prubléma, Itália sta na prubléma, Spanha sta na prubléma, Purtugal na prubléma, Xina na prubléma. Tudu país sta na prubléma. É sô Kabu Verdi ki sta na lua. Inda ta fazedu festival online. Un kanbadas di idiotas. Nu tene uns pulítikus idiotas, idiotas. Nhos konpartilha es vídiu li, nhos faze-l txiga más lonji, purki es kuza é sériu. Povu di Kabu Verdi, ti na morti di koronavírus, es ta faze festival online. Abraão Vicente dja N da nhos prova ma nhos ka ta sirbi man. Ma bu ka ta sirbi propi man. Festival online. Kabu Verdi é un país du kel-li é pa konpartilha. N fala ku un merkanu sobri isu. Merkanu fla, What? What you talking about man? I said, It's true, they make a festival. The festival online, festival. They're gonna pay them to play online. The government and the people need water, need food, need electricity, need a lot of things, support, health condition, all the situation. They, they're gonna pay the musician to play online. They say, what? This is, is unacceptable. This is, é fla assim, um fala que sa ta, sa ta pagadu, sa ta pagadu artista pa toka povo que falta de água, que falta de comida, que falta de saúde, que falta de transporte, que falta de trabalho, para tudo alguém dentro de casa na quarentena. Agora você está fazendo festival online para se pagar artista. Fala, Kuzê? What? Kuzê? Kel-li ka aseitável. Kel-li é anti-konstituison, konstitusional. Kel-li é anti-lei di vida. Kel-li ka pode izisti. Povu ten ki kume, povu ten ki bebe, povu ten ki lava, povu ten ki tene lus, povu ten ki tene. El fla ki kel-li é kel-li é un krimi gravi. É inposível. Bo ka ta akredita pamo na Kabu Verdi algen sta sin. N fala sin, é simé. Piskador ka sa trabadja, agrikultor ka sa trabadja, pastor ka sa trabadja, revidanti ka sa trabadja, kondutor di ias ka sa trabadja, piskador i taksista ka sa trabadja, i lojas dja ka fitxa, i kablereira ka sa trabadja. N fla-l tudu, montanhas di kuza ka sa trabadja, ma tudu sta dentu kaza. El fla-m, What? It's true? N fla-l, Yeah, it's true, é sériu. É sériu u ki N sa ta fla-u. El fla, I never see this in my life. I never imagine this in my life. El fla, nunka el odja kel-li na se vida i nen el ka ta imajina-l. Kel-li é pa bo é ti undi ki povu inda sta algen inda ta kondena vídiu di Alex. Kada un di nhos, nhos konpartilha es vídiu li because it's very serious. Kel-li é muitu sériu. Povu di Kabu Verdi. Un mákina di análise ta gastadu 5, 25 milhons na rai-xis na bidon, na bidon di imigranti. 25 milhões di dólar pa faze raio-x na bidon ka ten raio-x pa algen. Agora go festival online. Nhos ta kunpra serveja, nhos ta kunpra vinhu, nhos ta poi dentu di kaza. Nhos ta oi un mentalidadi kriolu é modi? Uau, muitu bon. Gosi nu ta kunpra baril di serveja, nu ta kunpra vinhu grogu, tudu kes bibida nu ta poi dentu kaza, nu ta poi nos festival, nu ta toma nos bon moku. É sin ki kriolu ta pensa. Kriolu é se kriolu ma na Kabu Verdi. Pamodi nos ki sta na stranjeru, nu sta preokupadu ku dinheru pa nu pagadu. Trump sta ta ben da dinheru pa trabadju ben kumesa, pa nu pode paga nos renda, paga nos lus, paga tudu nos kuza. Anos é si ki nu sta ta pensa. Anhos na Kabu Verdi, nhos sta ta pensa li na festival online Kabu Verdi. Eli, Deus ta da kosta a es situason. Si si povu kontinua sin, kuza ka sta bunitu. Festival online. Thank you. Nhos kompartilha es video pa kada un imigranti odja situason ki nos povu sta nel. Kel-li é pa nhos odja si inda algen ta difende pulítiku. Inda algen ta difende kel-li N ka ten palavra. Deus ku nos, Deus proteje-nu des situason. Nhos kompartilha video. Thank you, thank you, thank you.